Msza święta w intencji ojczyzny, patriotyczne śpiewanie pod dębem wolności w ramach ogólnopolskiej akcji Niepodległa do hymnu oraz złożenie kwiatów pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego. Tak między innymi sądeczanie uczcili Narodowe Święto Niepodległości. W imieniu prezydenta miasta Nowego Sącza Ludomira Handla składam podziękowanie za uczczenie dzisiejszego dnia i za złożenie tego hołdu Niepodległej pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego. W miejskich uroczystościach wzięły udział władze miasta, radni województwa małopolskiego, dyrektorzy instytucji, poczty sztandarowe sądeckich szkół i organizacji oraz blisko 170 strzelców z zespołu szkół nr 2 imienia Sybiraków w Nowym Sączu. Placówka z okazji miejskich obchodów Dnia Niepodległości wystawiła 5 plutonów strzeleckich i 2 posterunki honorowe ze sztandarami przy pomniku marszałka Józefa Piłsudskiego. Miejskie obchody Święta Niepodległości zakończył koncert u prezydenta pod tytułem Powróćmy jak za dawnych lat. Oddzielny Marsz Niepodległości zorganizowała grupa Aktywiści Nowy Sącz. Do udziału w nim zaproszono, jak czytamy na plakacie, wszystkich wolnych sądeczan. Marsz wyruszył punktualnie o godzinie 12 spod dworca PKP, przeszedł alejami Batorego, alejami Wolności, pod Dąb Wolności na sądeckich plantach. Co ciekawe, oba marsze, ten miejski i ten zorganizowany przez grupę Aktywiści Nowy Sącz, symbolicznie minęły się w pobliżu pomnika marszałka Piłsudskiego.